Muy buenas a todos, chicos. Hoy les traigo un nuevo vlog al canal. Espero que les guste este vlog. Hace tiempo que no hago un vlog, no sé cómo hacerlo, me estoy moviendo toda la cámara. Pues esta vez es un vlog para el monte. Acá el monte, ese monte, quiero ir para allá, para la punta y luego bajar y concluir este vlog. Va a ser algo corto, me imagino, ¿no? Tal vez baje por otro sitio, pero no sé. Tal vez cuando llegue a la punta yo decida lo que vaya a hacer para bajar. Pues bueno, no es que vaya a hablar mucho apuntándome en la cara, porque tengo que estar súper pendiente a la roca y todo eso. Que aquí es una, vez en cuando, pero por allá es 99% roca, ¿sabes? Y no me quiero caer. Y voy a resbalar muchas veces. Bueno, ahí hay un caballo. A ver que no me haga nada. Probablemente no, si no, pues a correr. Bueno, voy a hacer un cortecito hasta que llegue a esa parte. Ahí va a resbalar. Vuelvo ahora. Ok, pues ya estoy en esta parte, ¿ves? Yo estaba allá abajo ahorita. Hace un ratito. Y ya estoy acá. Pues que aquí hay roca, acá hay un sitio para caer. Que yo no me quiero caer. Sí. Este monte, una parte del monte. Y aquella parte para subir es súper difícil. Más empinada. Esta es la parte más fácil. Voy a subir por aquí. Luego hay como que un plano y vuelvo a subir. Pero no sé si voy a llegar al segundo plano. Yo he ido solo y con amigos, pero deja ver si puedo llegar al segundo plano. Y luego para bajar, bajo corriendo las dos cuestas y bajo rápido, pero voy a intentar bajar así, rapidito, a ver qué se puede ver. Ok, para pasar, yo pasaría por aquí, pero voy a pasar por acá, que es aún más fácil. Y aún así, desde aquí no estoy tan alto. Y se ven casas y todo. Voy a ver si puedo subir más para que vean la vista. Se ve súper lindo acá. Aquí se ve un poco mejor. Cuando esté acá en la punta, ¿ves? Aquí se ve esta subida, la recta de la segunda subida. Y allá se ve las vistas súper bien. Pero desde ahí se ven las vistas bien también. Deja intentar llegar allá y voy a dejar subir esta cuesta. Tengo que cuidarme de estas cosas así. Porque esto no es que sea lo mejor, no. Son cacas, sí. Ok, deja venir por acá y subir tranquilito. A ver si llego a la cima. Ok, llegando acá. Voy a intentar apuntar más así en vez de para el suelo. Para que puedan ver más. No lo que estoy caminando. Ok, ya llega al primer plano. Ve, esta es la parte fácil. La parte difícil es aquel, porque es más empinado. Voy a intentar llegar, pero no es que vaya a prometer nada. Porque también se está poniendo oscuro y eso significa que va a llover. No puedo hablar bien porque estoy fatigado. Miren. Ok, vamos a venir para el sitio donde yo dije. A ver si puedo ir para allá. Ven, allá hay un... Déjame pararme aquí. Ven, allí hay un palo. Es como que el sitio más alto. Luego de ahí hay una recta y baja el monte. Un árbol y todo, pero no voy a ir para esa parte hoy, eso mucho. Estoy acá. Y hace una brisa. Se notará en el micrófono, me imagino. Ponen la mano aquí para que no... Se notará en el micrófono la brisa. Miren, ya la vista está... Ven, este es el segundo plano. Segunda cuesta. Y por acá está la vista. No es que nadie me vea. A ver, deja chequear primero. Ok, no hay nadie afuera. Miren, una pista. Miren qué linda. Allá hay un grupo de chicos mirándome. Pero no me importa que lo grabe. Apuntar hacia ellos. Allá hay un grupo de chicos. Ahí. Borrosos, pero se ven. Pues esta es la vista. Ve todas las casas. Pueden ir para este lado. Hace un fresquito aquí. Arriba. Y aquí estoy más alto. Miren cómo se ve todo. Se cambia más al borde. Miren qué nítido se ve todo. Miren cómo todo se ve. Casas, todo esto. Luego por ahí hay un barranco que podemos bajar por ahí, pero no vamos a bajar por ahí porque
un poco complicado. Vamos a intentar llegar a la segunda y ahí vamos para allá. A ver, vamos a llegar allá. Mira, ya hay maquinaria por allá. Se verá todo borroso. Voy a intentar esta vez mantener estos restos lo máximo posible. Ahora mismo mis amigos no quisieron venir conmigo. Me vienen solos. No quiero coger riesgo porque esto está bien peligroso, resbaloso y todo. Porque allá arriba hay como que una basecita que nosotros nos construimos. Y allá, cuando vamos para allá, nos quedamos a descansar allá. Voy a pararme ahí, coger un poco de aire. Tomamos las vistas de ahí, que se ven aún más bonitas. Y luego, aquí voy a subir con calma porque es más empinado. A ver por acá. Tienes que coger la piedra en la que va a caer. Porque en una cierta piedra tienes que coger la piedra en la que va a caer. Y lo difícil no es subir, lo difícil es bajar. Resbala. Y sí, es complicado. Pero ya yo lo he hecho. Yo sé más o menos, ahí viene ya golfeo y me caigo. Pues es lo que hay. Ya de aquí se ven. El blog anterior fue en ese buzón de allá. No sé si lo estaban viendo. Si no lo han visto el blog anterior, pasen y mírenlo. Que si no fue en este canal, pero en mi canal principal fue. Le dejo el link abajo en la descripción del blog, que lo puse en mi canal principal, para que vean lo que pasó en ese buzón. No fue un juego. Bueno, vamos a venir por acá y llegamos a la base. Esta entradita por acá, la base, y ya estamos acá. Ok, ya estamos acá. Oh, mira. Pájaro verde allí. Mira qué lindo. Por aquí hay cosas que yo no sé lo que han hecho aquí. Bueno, yo creo que ya cogí bastante aire. Sé que fue rápido, pero vámonos por aquí porque no quiero perder tiempo. Y el tiempo corre y no quiero que me vayan a decir algo. Que aquí hay mucha gente que me puede ver de lo lejos. Y no quiero que me vean. Ok. Una vez aquí, hemos llegado a lo arriba, lo más alto. Luego de ahí hay una más, pero esa yo no la cuento. Porque luego de ahí esa sigue para el otro lado, la otra cara de la montaña. Y eso es, no hemos llegado hasta ahí. Mira, aquí hay una fogata. Wait, what? ¿Qué es esto? Ok, alguien estuvo haciendo camping aquí. Esto es nuevo. No sé mucho, yo estaba por acá y eso no estaba. Bueno, a ver por aquí en esta cuestita. Y observen la vista. Qué preciosura. La vista súper alta, súper linda, mira. Hace un fresquito acá arriba. Bueno, no quiero estar aquí mucho rato, aquí arriba. Porque está haciendo de noche, quiere llover y yo no quiero que me coja la lluvia, ¿no? Luego de aquí tengo que, pues, chequear dónde están mis amigos. Para luego por la noche editar esto y subirlo, ¿no? A ver si mañana subo otro vlog. A ver si puedo. Y vamos a ver por acá cómo que voy a bajar. Porque es súper complicado, esto lo digo. Vamos a ver para donde está el palo. Cerca donde está el palo, pues no quiero que me miren. Por ahí hay gente. Allá hay grupitos de nenes, están en el buzón. Desde hace un ratito. Y no. Ellos ya me vieron, pero no voy a ir para donde ellos. Yo no los conozco, yo no sé quiénes son. Ok, perdón por el corte, porque se me paró la grabación. Pero ok, vamos a bajar ahora sí. Y esto es lo que decía. Bajar todo eso, luego bajar para el caminito principal y volver. Que vamos a hacer esto. No. Ok, ahí hay mucha gente, muchos niños y muchas cosas. Dejarme de aquí rápido.
sí, me voy de aquí rápido. Uy, ¿para dónde empezamos el video? Aquí estoy por acá. Oh, ok, ya está el caballo. A ver por aquí. Espera que esto por acá. A ver que no me vaya a caer. Me quiero caer. Hola caballo, ¿cómo va? Muy bien yo. Ok, ya hay gente que viene para la misma dirección que yo. Yo no quiero. Bueno, en fin. Son personas, no son marcianos. Que por aquí voy acabando el vlog. Espero que les haya gustado. Denle like si les gustó. Comenten si quieren otro vlog de este estilo. Suscríbanse si son nuevos a este canal. Pásense por el blog anterior que está en mi canal principal. Dejo el link abajo en la descripción. Y eso fue todo. Los veo en el próximo vlog.